Kedamtang Thangthang niphai 14 pen niphai 16 nithom apharman kapadopon Karbi Dehal Rongker kedamtang Thangthang niphai 16 arni Lunkanam alin pensi pajutpon. Karbi bangthe asem kachepatirpipon bangso Karbi Dehal Rongker amei along Sonai Arong Karbi Society ahin pen cherap chetudun. Nithom apharman kapamanpon bangso ingdeng 30 Karbi Dehal Rongker along ameiphu Lokheswar Ronghang ahin pen mei chephemphupon. Mei along kelun kekan kachepate pen danglok kapathu ason do-an setame kachepate padoponlo. Which is about 6 kilometers from the main Sonapur town. Today I am here at the venue of the 30 Central Dehal Rongker Kasirdam Festival 2022. This festival is celebrated in the Kamrup region every year. The Karbi Bangthe Asem centrally organize this program every year. So you can see behind me the mass gathering of the people. Today all have come to celebrate, to witness this grand festival. So today is the second day, and today in this day today, the rituals will be performed in the late around 12 o'clock. মই ক'ম, আজি আমাৰ নহয়, পৰম্পৰাগতৰ পৰা চলি আহিছে। বৰপেটা সকলোৱে যিখিনি দেখুৱাই থৈ গৈছে, সেই মৰ্মে আজি আমি সেইখিনি সুকলমে কামখিনি চলাই লৈ গৈছোঁ। ইয়াতে আছে আজি দেৱাল পূজাৰ কাৰণে আমাৰ বুঢ়া গোসাঁই প্ৰথমে, তাৰপিছত আছে আমাৰ বুলিয়া, তাৰপিছত আছে আমাৰ এই কালিকা। কালিকা, তাৰপিছত আছে আমাৰ মহেশ্বৰ, তাৰপিছত আছে আমাৰ পাটৌ, তাৰপিছত আছে তামুলং, তাৰপিছত আছে সীমা, তাৰপিছত আছে বীমা, তাৰপিছত আছে বাও আৰু বঁটা। এইবোৰ সকলোকে আমি দিয়া থোৱা কৰি পূজা পাতখিনি আগবঢ়াইছোঁ। Bangso ahut Karbi Cultural Society ameiphu Chandra Singh Kro chetongdunsi Karbi tangte Karbi, lasi Karbi Anglong kedo Karbi alam ta ladak Sonapur kedo Karbi atum ta charli nangpo. Lapen Sonapur kedo Karbi atum setame Karbi Anglong kedo Karbi alam ke charli nangpo pusi mei along ningjepon. Bangso ahut Tiwa Council CEM Jibon Chandra Konwar setame chetongdunsi Lunkanam alin ingpupon. প্ৰথম নহয়, হয়। মই এইবাৰ third time. Third time আহিছে? Third time আহিছোঁ। মই আগতো যিখিনি কথা কৈছোঁ, এতিয়াও সেইখিনিয়ে ক'ম। হয়, হয়। আজি মই কালচাৰেল প্ৰগ্ৰেম উদ্বোধনত মোক মাতিছিলে। কালচাৰেল প্ৰগ্ৰেমৰ উদ্বোধনৰ প্ৰাক মুহূৰ্তত আমাক সাংসদ কুনিতা বাইদেৱে যিখিনি কথা ক'লে, সেইখিনি মই হৃদয়ংগম কৰিছোঁ। ময়ো এটা কথাই ৰাইজক অৱগত কৰিছোঁ, আমাৰ সমাজ ব্যৱস্থাৰ জৰিয়তে আমি যে বৰ্তমান উত্তৰণৰ দিশত আগবাঢ়িব যোৱাতকৈ আমি উত্তৰণৰ দিশত পিছ পৰি গৈছোঁ। এই কথাখিনি মই এইকাৰণে কৈছোঁ যে আমাৰ কাৰ্বি, বড়ো, তিৱা আমি যিখিনি জনগোষ্ঠীয় মানুহ আছোঁ, সেই জনগোষ্ঠীয় উচ্চ শিক্ষাৰে শিক্ষিত লোকসকলে আচলতে প্ৰকৃতাৰ্থত আমাৰ সমাজ ব্যৱস্থাৰ লগত জড়িত হৈ আমাৰ যিখিনি কৃষ্টি সংস্কৃতি, পৰম্পৰা সমৃদ্ধ আমাৰ যিটো পৰম্পৰা সংস্কৃতি, এই পৰম্পৰা সংস্কৃতিক ৰক্ষা কৰিবৰ কাৰণে প্ৰকৃতাৰ্থত আমি সেই অৰ্ধশিক্ষিত লোকসকলে যে আমি এইখিনি কৰিব লাগিব, কৰণীয় কাম, আমাৰ উচ্চ শিক্ষাৰে শিক্ষিত লোকখিনিয়ে যে এইখিনি কৰিব নালাগে, এনেকুৱা ধাৰণা নহয়। মই এই কথাখিনি সদায় মই অনুৰোধ কৰিম যে আমাৰ শিক্ষিত চামেও এই আমাৰ পৰম্পৰা সংস্কৃতিক ৰক্ষা কৰিবৰ কাৰণে চেষ্টা কৰিব লাগিব। Sonapur pen Niturat Ronghang, Karbi Anglong Live.